Witam bardzo serdecznie, tu Wajka Szepci Princ. Dziś my jesteśmy w Wejrowie, a dzisiaj mam dreszkę, moja dreszka, to jest po prostu moja dreszka, Dara Kaszubewska, wielka gwiazda, jest kaszubska literatura. Ona jest niesamowita, bo ona nie jest plus białka i ma 4 dzieci. Ona umie zrobić tyle, ile nie jedna firma, można powiedzieć, i ją podziwiam, jeśli chodzi o tę sprawę, bo ona nie ma wiedzy, ona ma wiedzę, umie to przekazać i w taki sposób, że ludzie się zainteresują kaszebizną, którzy o tym w ogóle nie czele. Jestem bardzo cieszę, że my możemy dziś pogadać, bo ona Perzynka jest zmęczona, bo ona już miała wywiad, ale ona została specjalnie dla mnie i dla was, żeby Perzynkę pokarmić. Daria, witam bardzo serdecznie. Witam cię, Krzysztof, bardzo serdecznie. Tyle pięknych słów, które ja tak poprawdę zostanę gwiazdą i będę gwiazdorzec. Ale o to chodzi, Perzynka. Daria, rzeknij, Perzynka, gdzie my tu dziś jesteśmy, bo dziś jest to wyjątkowo, można powiedzieć, plac, gdzie my robimy korbimy. Ja, to jest Muzeum Pismenizmu i muzyki kasiepsko-pomorskiej. Mam nadzieję, że nie przekręca tej płezwy, bo ona jest bardzo długa. W Wejrowie. Ja, i tu rys, że to do sobą takie zędzenie autorskie na premiera też mojej najnowszej książki pisanej w duecie. Po kasiepsku to będzie kasiepsku Zemia Ziławści Wiater, ale że to jest książka po polsku z bardzo mocnymi akcentami kaszubskimi i też żoławskimi i to jest tytuł po polsku Kaszubska Ziemia Żoławski Wiatr. Ze była premiera i było tu zędzenie, bardzo fajnie, bo też była frekwencja, tych ludzi przeszło. Ja też bardzo lubię ten plac, bo tak po prawdzie to moje pierwsze zędzenie autorskie, no może pierwsze nie, ale jak była pandemia z takim drechem. Był taki drech Aleksander Lewandowski i on mnie wcygnął w taki challenge, on pisał poezję, ja pisała proza. Olek niestety już nie żyje. Mam taki wielki żal w sercu, że tak chłodko, bo to był bardzo młody człowiek, ale że to było coś tak często i ty pierwsze razy to była na takim zędzeniu z nim prawie. A dzisiaj dredzires, to jest moje dredzi zędzenie tu i to jest też piękny plac, tu można też zwiedzać, tutaj reczymy wszystkich. Ale też tu siedzę, też fabuła mojej książki Szmoka Tobaci. Bo ja nasadzę prawie tu. Dokładnie o tym chciałem rzec. Słuchaj, powiedzmy na smak tabaki, bo smak tabaki, jeśli chodzi o literaturę, byłem Perzynka był takim szokiem. Ja tak to widzę. Dla kaszebów, Dla kaszebów, bo to były dwie sprawy. Jeśli chodzi o kaszebiznę, bo ty masz taki talent, bym tu rzekł, że ty potrafisz te kaszebskie wątki tak w tą fabułę, że człowiek czyta te książki i nie wiesz, że się uczy tego kaszebskiego języka i tych zwykłów i można powiedzieć całe kaszebizny, nie? A druga sprawa była, można powiedzieć, taka obyczajowa, można powiedzieć, bo te tam poruszyła temat, który był od lat, można powiedzieć, tabu. Ale to nowe pokolenie, jeśli chodzi o seksualność, nie? Czy małżeństwo, co znaczy dziś małżeństwo i jak to powinien wezrzeć, ty przebiłaś ten tabu i możesz powiedzieć, jeśli chodzi o tą kaszebiznę, ten pierwszy wątek, ale później też to, można powiedzieć, ten wątek taki małżeński, seksualny, można powiedzieć. To chyba, no to jest fajnie rzekło, bo tak poprawdzeje. W przypadku ta kasiebizna. Z kasiebizną jest tak, że w każdej mojej książce jest kasiebski świat, ale w Szmoka Tobaci ma taką myśl, żeby to pokazać z innej strony, bo tam jest ten świat artystów kasiebskich. Mam też wiele takich prawdziwych nazwisków tam mam napisane, bo to są nawet Łedmika, tam Eugeniusza Pryćkoście Głedyka, taki wiersz bardzo romantyczny z jego sonetów miłosnych. I też tam piszę o tym, że są tacy artysty jak Tom Kwopka, jak Dark Majkweści, mam też tych nieżyjących artystów płomienionych jak Aleksander Majkweści, ale też mnie szło o to, żeby pokazać też tańcowanie kasiepści, te ludowe tańce, bo one są często insze niż w innych stronach świata i stąd ta myśl tak było, żeby tu w tym muzeum prawie był taki, jakby to rzec, kurs śpiewu i tańca kasiepskiego i ta główna heroika Wanda, ona się na to zapisała, bo ona bardzo kocha taniec. I tak wyszło, że ona tu poznała dzejarza kasiepskiego
Czy ten cegłę nazwali kasiepścim dzionym depa. I to tak płeprawdze do niego pasuje, bo to nie jest prawdziwy geroj, to, że on tu jest dyrektorem muzeum w książce. To nie znaczy, że to jest prawdziwy dyrektor, ale prawie przez to była ta afera Kasiepsku, bo ledze czytając, że to jest dyrektor muzeum, to w jedno sobie dopasowywali tego prawdziwego dyrektora. To tak nie było, bo tak ja mam specjalnie im tak zrobiony, że on jest czysto inszy, ale równak wiesz jak to jest w świecie. Ledze baro chcą się utożsamiać, baro w jedno szykają, w jedno sobie pytają z każdą moją jedną książką, czy je do ty i tamty moje gerojci podobne. No nie, bo jak ja miała do wszystkich bez podobne, to by doch miała trzy głowy i tak dalej. I tu było tak samo. I to był ten skandal i to bardzo miał mocno odchorowany tą książkę, ale po prawdzie wyszło bardzo fajnie, bo łekrom tego, co tak zbulwersowało, można rzec, co tej górzy dało Kasiepom, nie wszystkim tym zajarzom. Może to cię bardziej zorientowany. Przerwę, Daria, chodziło o tą kwupkę, nie? Bo trzeba powiedzieć, jak smak tabaki weszło, tą kwupkę był tu dyrektorem. Dziś wielka dzanka też dyrektorowi Himcowi, że on tu nam udostępnił ten plac, że my możemy robić ten korbionka, wielki Bóg zapłać, ale wtedy chodziło o tą kwupkę. I ja słyszałem to od Kaszebów. Daria Kaszubewska zrobiła Lecho. Jak ona mogła tak napisać? I ty masz teraz, był to tą kwupkę czy nie? Jak to wezrzało? Nie, kategoryczno nie. To było tak, że w przódkiem ja taką myślę, że to bardzo się dziejało w Muzeum Kasiepskim w Kartuzach. Bo Kartuzy to jest moja taki familijny gard. I też, wcale mało jem tam tej jem w muzeum, w rozmaitych tam działaniach się angażują, ale że tak wyszło prawie po tym challenge'u z Olkiem, Lewandowskim, o czym to gadała. Mi to tak widziało to muzeum i że to są tak tyle dzieje, tyle dobrego dla kasiepskiego świata, że sobie tak myślałam, tak pokazać to ledzom. I no, to mogło być Muzeum Czekolady, nie? Muzeum Czekolady w Pszczyniu Dolnym, ale tak wyszło, że prawie chcę pokazać kasiepski świat. Ale co sobie to powiedzieli, a jeszcze tak śmieszno, to nie było śmieszne, ale tak wyszło prawie proroczo, bo u mnie ten główny geroj na końcu nie jest tym dyrektorem. I książka wyszła i miesiąc, albo nawet nie, tydzień, 2 tygodnie później się okazało, że tą kwopka tyś tu i nie jest dyrektorem. I tak weszło, jest aż za głowę chwycała, że tak no, nie było mi wesoło. Ale też tak lecę, też się zdystansowała, później wyszły inne książki i tak mówiła, co mnie tak płeprawdze chłodzy idzie, że idzie miały to, żeby pokazać kasiepski świat, a nie robić tu aferę i pisać o prawdziwych ledzach. Bo prawda jest taka, że jeżeli je piszę o prawdziwych ledzach, to ja im nie mieszam w biografię. Bo oni są jedno do jednego, tak jak na ten przemiar w Sadze Kasiepści są zajarzy tacy jak Aleksander Majkweści. Nic nie robię z jego biografią. On nie taci, jaki on był, jak można przeczytać w jego tam życiorysach, historiach, a je mieszam bardzo mocno w życiorysach gerojów tych zmyślonych, nie? Tej mojej zmyślenie. A druga rzecz, co te pytał, ten obyczajowy, bo mnie szło też o to, żeby pokazać, tak, mam to szczęście, że mam dobrego chłopa, i mam dziecko, i mam taką naprawdę szczęśliwą, ale tak z czasem na dreszci, ale też cale mało, tak jak gadamy so, jak to czasem jest w tym, że biał cichłecy wiek XXI, derch mają taci w głowie, że one się muszą też poświęcić dla tej familii, że ich potrzeby nie są tak ważne jak potrzeby chłopa albo dziecka, że one muszą z czegoś rezygnować. I czasem jak tak gadamy sobie z dreszkama, to jeszcze mi tak klaty na głowie stają, że jaż tak można czasem chłop tak bardzo poniża tą białka, że na ten przemiar, jak przychodzą głosce do domu i je bajzel, je bałagan tam, burdel, to kogo nie winią? Nigdy nie chłopa, jedno białka. Ja? Nawet jeżeli ta białka też je na etace, też ma robota, tak samo jak ten chłop, tak samo dziecko. Jak dziecko przyjdzie do szkoły nieprzerychtowane z jakiejś tam liczby czy coś, czy oni się zapytają, gdzie był chłop? Nie, gdzie była matka, ja? Nie gdzie ojciec. Tak samo jak się coś stanie dziecku. Dziecko będzie miało gdzieś tam wypadek na buten, na tym, gdzie była matka. Nigdy się nie pytają, gdzie był ojciec.
I to trzeba też zmieniać, choć, no, tak jak ja rzekłam, mamy XXI wiek i to są, na to szczęście to się tak zmieniło, ale w cykl takie, że my zadajemy ten, my jako A białci, Daria, tak, jaka była reakcja, może powiedzieć, chłopów, którzy czytali tę książkę? Bo ja myślę, że identyfikacja, jeśli chodzi o tę książkę, jeśli chodzi o ten wątek obyczajowy, ja tak sobie myślę, że to nie jest blues problem na Kaszebach, małżeństwo. nie, To uniwersalne, to może być ogólnopolski, czy nawet ogólnoświatowy, Światowy, nie? światowy. Bo jest ten problem, że te achnienie kobiety w małżeństwie przez chłopów, jak on ją zdobył, to myślę, że to będzie na wieki. Ja, I na on nie wieki musi wieków, pielęgnować. ja. To jak jest tak z kwiatkiem, to musisz derek pielęgnować go, tam wodę nalewać i go tam pewna dotykać i mówić, jak on fajnie wierzy. A my chłopi o tym mamy często zabytki, że to trzeba pielęgnować kobieta swoją, nie ale my- białka też musi, nie? Tam była ta wina po w dwóch stronach, ona bluzy zdrzała nasę. Ta rzeźba była bardzo toksyczna, tak po prawdzie w tym Szmakatobaci. Jo. Ale ty się jako czyta z gazetniczka miała ci spotkanie z takimi białkama i chłopama, którzy przeszli terapię małżeńską. Że byli już tak krok do rozwodu, krok od tego, że to rzeczy się im zawalało, ale się to udało ratować. I to w jedno, co we mnie sedza i ja mam taką myśl, żeby może pokazać też coś z tej strony. Nie będę zdradzać, jak to się kończy, czy im się udało, czy się bardziej udało bo też, no Leon to też taki gery, to nie jest lechy geroj, plus tego, że on tam te skandale i on je taci, no często Johnny Depp, tak po prawdzie. Kasiewski Johnny Depp, ja. Skandale rozmaite i sznaps i ten, ale to jest bardzo fajny I chłop. tabaka. Ja, i To tobaka, zapewne ja, tak, tabaka. powiem, że tobaka to na tym pierwszym placu. Bardzo fajny chłop i też czytelnicy do mnie piszą, że no dlaczego to tak, że on to lechy rzeczy miał oni, że bardziej tak stają po jego stronie, niż po stronie tego prawdziwego tam chłopa, tej białci. Ale czekaj, bo te co z petą. Jo, jaka reakcja była tych A, chłopów, reakcja. nie? Jo, Wtedy to- czytają, bo ja myślę, że to jest nie blues książka czy kniga dla białków, ale ja myślę, że też były wątki, że chłop przeczytał i coś to sobie napisał. Czy była jakaś reakcja, można powiedzieć? Ja. Jak to wezrzało? Było tak śmieszne, bo jak ja pisała Szmoka Tobaci i specjalnie zrobiła romans, bo ja już tak tak jakby obzerała ten świat literacki, co się sprzedaje, co ludzie czytają, bo mnie chodziło też o to, żeby z tymi kasiepścimi sprawami dotrzeć do rozmaitych ledzy. I widzę, że białci lubią te romanse. To jest coś czysto innego, bo ja nie czytam romansów, plus z tego XIX lata. Ja bardzo lubię Anna Karenina, prawda, pani Bowary i Szmoka Tobaci je pewnie na tym stylizowany, bo i w pani Bowary i w Annie Kareninie mamy też tą rolę białci, jak ona ją oceniowano przez ledzy, że chłopusa w jedno flot wybaczy, a białka ma z tym płet górkę. I co z takiego też mam w Szmoka Tobaci. I było tak, że białci czytają i później do mnie piszą chłopi, że białka ich zmusiła też do przeczytania i że to im też bardzo wyklarowało w głowie rozmaite sprawy, nie? Bo ja tak jakby w co dzień tak o tym nie myślimy, że no ile takich rzeczy... Ale przepraszam, Daria, a twój chłop to czytał, czy nie? Czy on komentował, co mówi, nie, to jest przesada, co ty tam... My mamy z chłopem taki układ, tak się śmieją, że ja się nie wtrącam do jego roboty, on się nie wtrąca do mojej roboty. Jest spłykuj. Ale on czytał moje książki te bardziej historyczne. Okay. Czyli tam Saga Kasiewsko, ale też Michła Ściegłę, tą biografię, Sztutofidze, to on ma czytane, a te taci bardziej powiedzce, to my tak ustawiamy. Okej, dobra. Jak pan zechce, to może przeczytać. Może przeczytać, co to prawda, słuchaj. Dobra, ty już o tym, gdy już Zaga Kaszewska, nie? Jak ja zacząłem Zaga Kaszewska czytać, to jemu sobie powiedzmy, mi się tak przypomniało za nas Anna Wajming, nie? Która pisała, ona była z Kłeszali, czy Słups, już nie pamiętam, ale z tych ukolem tych gardów. I my sobie tak przypomniało, jakby to, bo ona też pisała taką nie Sagę Kaszubską, to ona pisała o swoim dzieciństwie, można powiedzieć o Kindheit, chyba się nazywała jedna książka, nie? I
Powiedz może, dlaczego ty nazwałeś to Saga Kaszubska i dlaczego ten wątek kaszubski jest tak mocny tam, bo to nie chodzi tam o blues, jakieś intrygi, sprawy miłosne, tam jest wiele spraw historycznych, bo ty zrobiłeś to tak, można powiedzieć, nie, to zaczęła chyba w XIX wieku, jo? Jo, tak Płet Queens, bo to bardziej była to pierwsza wojna. I pierwsza wojna, nie? I dlaczego ty to zrobiłaś? Dlaczego napisała tę książkę? Po prostu było tak, że jedno mnie interesowała historia, już jako dziecko. Wśród to nie była historia Kasiebów, się interesowała Francją, tam Ameryką, dopiero później tu Kasiebama. I mnie taką, taci rojeni, taci, żeby przeczytać taką sagę kasiebską, tak jak było, tak jak jest saga jaśminowa, Anny Sakowicz, to się dzieje w Gdyńsku, albo Stulecie Winnych, to się dzieje tam pod Warszawą we wse. I żeby coś takiego ktoś napisał o Kasiebach. Prawie nie szło mi o to, że ja to mam napisać, ale ja by chciała, żeby ktoś to napisał i ja to sobie przeczytam. Ale że nie było jakby, no lata mijały, nic się nie działo. I ja to sobie zaczęła pisać, ale na komputer. Bo ja nie ma takiej myśli, że że jestem winny do świata. I na komputerze to było, ale to nie było wprzód saga. To był taki bardziej, bo saga to jedno w głowie mam, że to je, bo to się dzieje przez postępne tam pokolenie, to jest taki dzyl historii barowielgi, ten research, ten kwerendę, to jest wiele roboty. I my bardziej taką myśl, że to będzie kryminał historyczny taki, który będzie się dzieje w tych, myślę, że może nawet takich barodrądzi dla się w czasach, bo od końca pierwszej wojny do tego, tej daty, że Kasiebi wchodzą do Polski, czyli już nie są Niemcami, z Niemcami wchodzą do Polski i te 2 lata to było bardzo wiele rozmaitych tych narodowościowych, tych jewrów, takich sztrydów, czy my mamy łestać z Niemcami, czy mamy być w Polsce, jak to wszystko ma wzdrzeć. I sobie myślę, że to jest taki fejn, taka niewizna, że może się wydarzyć kryminał, nie że jakieś tam morderstwo, ale przy tej leżności, przy tym całym, żeby też wcyknąć, bo kryminał to jest drugą rzecz, którą ledze czytają, tak jak tam był romans, to kryminał, ale przy tej leżności, że ledze będą tą zagadkę tak odkrywać, bardzo też będzie full tych wiadłów o tym, jak te Kasieby się zmieniły i tak dalej. I to miało być te plus te 2 lata, ale ten kryminał wyszedł mnie tak bardzo greby, że jakie to miała wysłane do wydawcy, do wydawizny Flow, to rzekła mi, że no i końsko zagrebi, że to można by podzielić na dzyle. Nawet tam 3 dni, że to będzie taka saga. Że może zacząć z tym i ja tak samo myślę, no... A teraz będzie 7 sztuk, ja? 7, ale nawet tak myślimy o tym, że był 8. Bo ta historia się bardzo mocno rozstrzyga. W przódkę sobie myślę, jak to wyszło nam, że równo będzie 7 tych tomów, bo jak 7 farwów w kasiepskim hawce. Stąd, żeby te okładki były w tych farwach, żeby to tak fajnie wezrzało i żeby to było tak symboliczno. I ja sobie myślę, Boże, co ja najlepszego zrobię, bo to jest 7 książków historycznych, to nie jest tak letkłe, te materiały zdobyć, ale też tak to napisać, żeby czytelnica wcygnął, No ale że teraz, jak ja już mam 5 skończony, niedługo będzie za sztut, będzie premiera 5, teraz jem so pisze 6, to widzę, że oj, to może być te 7 to będzie za maleńko, bo ta historia Kasiebów jest tak czysto ciekawa. Tyle się działo, ale też gerojów mam wiele, dlatego ja chcę pokazać rozmaite drodzi, rozmaite stegny Kasiebów, że to nie było blues tak, że jak będzie, że Kasieba jeden tam był z Niemcami sympatyzował, żeby ludzie sobie nie myśleli, o, bo to wszyscy tak, więc ty zrobiła tak, że jeden je taci, dredzi je insi, jeden ma taką drogę, jeden je dzieje tam w Gdyńsku, jeden zabiotkuje, i żeby to było, ale też je białka szkolnego, a on je Niemcem, żeby pokazać te rzeźby, te mieszany. Potrzebujesz dużo czasu, bo to jest wielki research, gdy się mówi, nie? Bo to nie jest blues napisać jakaś historia miłosna, ty masz wiele wątków, które mnie Perzynka nawet zaskoczyła jako historyka, bo ją wykształconym historykiem i ja byłem nawet jako Perzynka zdziwiony, że ja sobie, o, wiele to jest, tego ja nie wiedział, nie?
i to kosztuje wiele czasu. Jo. Ty masz 4 dzieci, ty masz chłopa w domu, ty masz Psa w nawet, domu i jo. tak dalej, i gospodarstwo i dalej. Jak ja tak wzywam też na tego twojego TikToka, czy Instagrama, Facebooka, i są mówię, Maryja Józef, czy ona w ogóle śpi, czy Nie. ona ma jakieś takie... To już się żegna, że nie. Jak ty to robisz? Bo wiesz, bo to też idzie, bo jak ty rzekła tutaj teraz, jak ty miałem tego korbionka Rechli, że ty piszesz w nocy. Jo. Powiedz tak po prawdzie, ile to kosztuje ciebie jako człowieka, żeby to zrobić? Bo my widzimy na końcu ten produkt Dara Kaszubewska, 7 tom. A tak po prawdzie to, co ty robisz w domu i ty piszesz to 4 wieczorem, tego nikt nie widzi. Albo ten, który co bardzo uważnie obserwuje na TikToku. Jak ty to robisz i jak ciężko być gdzieś też dziejożnym takim kaszepskim, że trzeba się rozpruwać. Ja mam taką, tak myślę, ale jak to... Co z tego je? Pierwsza rzecz jest taką, że te pytanie, muszę to poukładać w głowie. Pierwsza rzecz jest taką, że poprowadzenie je letkie, bo je wiedza, że dopóki dzieci będą maleńci, je miała taką szansę zrezygnować z roboty, takiej czysto zawodowej, żeby być z nimi doma, żeby z nimi też móc z nimi być, towarzyszyć z nimi, jak oni rosną. I ja nie miała takiej myśli, że ja jem szkolną, tak powiem, z tego. I sobie myślałam, jak oni będą starsi, oni pójdą ze do szkoły, oni będą mnie tak bardzo brakować. Ty ja pójdę też może wrócę nazad do szkoły, ale też była czytać z gazetniczką, ty może do gazety. Jeszcze tak nie wiedzę, co tam będę robić. Ale nie miała tej myśli, że ja będę wydawać książki. To weszło dopiero później, jak przyszła ta Sionda Kasiepsko, że ja jem Kasiepką i żeby chcę też krbiła się z Drechama, z Polski, z Warszawy, z Krakowa, z rozmaitych stronów i tak widzę, że tak Sionda, tym, co to są Kasieby, jest bardzo maleńko w Polsce, ale to nie jest niczyja wina, bo tego się nie uczymy w szkole, nawet na Kasiebach się tego nie uczymy. To jest prawda. I ledzy też nie wiedzą i tak jak my gadali, no to jima się zdawała, że no Kasieby to jest taki maleńci dzyl ziemi, tam są jeziora i tam jest to tabaka, nie? I tak jakby ta Sionda się skończy. Może właśnie ty chcesz być sponsorem kanału Kaszepski Princ i twoja reklama pojawi się w wywiadach na początku i końca. Zapraszam do współpracy. Pozdrówci, Kaszepski Princ. I Kaszepski jeziora, nie? Ale nawet język to jedna do dzysu, gdy ją jak do mnie piszą, o jaka piękna gwara. Ja piszę język, język. I w książkach o tym piszę, że to jest też narodność kasiepska, że to nie jest grupa etniczna, że to też trzeba mieć tą świątę i to nie jest tak, że jak w Polsce jest tyle narodności, no to teraz my nie jesteśmy Polachama. My mamy obywatelstwo polskie, też patriotyzm, Kasieby byli bardzo wielkimi patriotami polskimi w powstaniu tym styczniowym, ale też na wojnach za Polska sabietkowale. I w jedno takie też był brak tej wdzięczności od Polachów za to, że Kasieby też wyprowadzali tą, przelewali krew też za Polskę, a Polacy gadają, że to są jacyś tam farbowani Niemcy. Nie? Myślę, że to jest ciężko, to jest to ważny aspekt i to też widzę w twoich książkach, że ty się nie boisz powiedzieć, że Kaszeby my jest naród, my jesteśmy naród, nie? A to jest dla wiedzy ludzi, my są Kaszebi to Polacy, nie? My mamy swój język, my mamy swoją historię, która jest nieznana w całej Polsce, można powiedzieć, ale najgorsze to, że sami Kaszebi nic o tym nie wiedzą. Nie? To są nieraz też felery, można powiedzieć, systemowe, szkolne, że Remus powinien, w moją opinię, powinien być czytany w pierwszej klasie Remusa, żeby poznać ten region, można powiedzieć, czy Kaszeby. Jak ty myślisz, bo często jest tak, że jak ludzie mówią, że Kaszubi to naród, to nieraz są ludzie, które otwierają taką szufladę separatyści. I jak ty o tym się spotkała? Bo ja wiem, że ty też się musiałaś zbiotkować w internecie pewnego takim hejtem, że te, gdy ją nie jem Polochem, ją Kaszebka, nie? I ludzie tego nie rozumieją, że ty nie chcesz stworzyć państwa Kaszebskiego, bo wtedy na to za późno, tak to minęło, bo to nie chodzi, nie? Ale jak na to wzyrasz? Jak to się spotkało tak, może w internecie też, bo wiem, że taki był hejt i że ty musiałaś wiele tym ludziom Tak, dokładnie. Możesz coś o tym powiedzieć? To jest tak, że ja nawet ja też jako kąsko młodsza też nie ma tej świąty, że Kasiebi i Polachy to jakby
Polska i Kasiepy to jakby sostre, nie? Że to jeden, no to Słowianie, ta familia Słowian, ale że Kasiepy to nie są Polachy. Chłec też mają to miło to do Polski bardzo często, nie? Ale ten czas PRL-u, ale też Rechli. Było tak, że ta świąta była tak niszczona bardzo, język niszczony, kultura niszczona. I dzisiaj tego niestety my zbieramy te żniwo, że dzisiaj ludzie nie są tacy świątni. I miałem taką myśl, że piszę też książki, ale też praca łysyccy, pisarza, to nie jest blues, to pisanie, ale też promowanie. So myślałam, to może w tych kasiebach pokarbią też na TikToku, na tym przemiór, nie? Bo ten TikTok, ta główna, to taka platforma, że ten. No i tak tam czasem piszę, że ta historia taką i taką, że to jest narodność i tak dalej. I mam takie wrażenie, że im mniejsze ledze mają horyzonty, tym jest większy gusz na to, nie? Że jak to jest wyuczały, to on to tak przyjmie, nie? Że może czegoś nie wiedzą, że może to było inaczej, a im mniejsze to wykształcenie, im większy tym większy jest gusz, bo oni jakby nie rozumieją tych, nawet nie rozróżniają tych pojęć, że jest narodność, jest obywatelstwo, że w jednym, no Ameryka jest takim belnym przykładem, że w jednym państwie żyje tyle tam narodności i oni żyją ze sobą i są bardzo związani też z państwem i to nie oznacza, że oni nie są patriotami, bo oni są tam skądinąd. Wątek Drugiej wojny światowej, takie mam wrażenie, że wątek II wojny światowej też jest dla Ciebie bardzo ciekawy i Ty masz ten research bardzo dobrze zrobiony. Jeśli chodzi na przykład o listy, tak? Ludzie tu podpisywali listy i ludzie chterny porównywają generalną gubernatorię i Pomorze, to oni nie widzą, że my tu byli partem, można powiedzieć, już III Rzeszy, a tam nie? I tam lista znaczyła zupełnie coś inaczej niż tu było zupełnie coś inaczej, bo ludzie podpisywali listę, bo nie chcieli utracić majątku, a później ci młodzi chłopi myśleli do Wehrmachtu, nie? A zysta dziadek Wehrmachtu, jeśli o Kaszeby, jest bardzo mocno, jeśli chodzi o Polaków, bardzo mocno im jest w głowę wrzucone, że my to tak chcieli, to tak nie wiadomo tej Kaszebie. Byli to Polacy, byli to Niemcy, czego nie. I my jesteśmy tak posądzani o jakąś taką zdradę i coś takiego. A jak się powiem, że my czujemy Kaszebem, to już w ogóle, nie? Jak ty to widzisz na przykład? Jeśli chodzi o tą listę, dziadek Wehrmachtu. To było tak, że jak była też dziecka, ja też nie miała tej świąty i jedno, jeśli zaczytywała w kamieniach na szaniec, i też miała taką nadzieję, że może zesta mój, no dziadek nie, bo dziadek był za młody, bo on był ten rocznik wojnowy, ale że może pradziadek, że był gdzieś tam partyzantem w Armii Krajowej, nie? Jak się zapytała mamę, to mama mnie rzekła, no jo, ale pradziadek był w Wehrmachce. I to był dla mnie taki wielki szok, no bo jak to, no to on mordował tych Polaków, no to pierwsze takie skojarzenie, nie? I to było też taki przekaz w jedno dziecko miałe, ale nie gadaj o tym nikomu, bo ludzie tego nie zrozumieją, nie? I dopiero później, kiedy on dozdrzeniały i zaczęła tak szekać, dlaczego tak było, i też jak też oni podpisywali, bo oni mieli strach też stracić majątki, ale to nie było z tego burstwa chodziło, ale o rzeczy. Swoje rzeczy, bo teraz piszemy. Powstaje monografia też Pomieczyna, historia parafii, ale też widzę to w rozmaitych biografiach i wspominkach ledzy, że jak ktoś nie podpisał Volkslistę, osobliwie po tym 1942 roku, że to był przykaz, tak? Mieszkasz tu w Rzeszy, bo Rzesza nas zaanektowała, za nas, myśmy byli dzielem Rzeszy, Tak. a generalne gubernatorstwo, no to tam można było gadać po polsku, no też tam był wielki taki, prawda? Ceski był. Był taki cesk na ten i takie prześladowanie, te rozmaite rzeczy, ale oni mogli się czuć Polachami, a tu, kto się czuł Polachem albo Kasiebą, on był w rodzim Rzeszy i on szedł Stutthof, Potulice, bo też zabierali mu górstwo, ale też stracał rzeczy. Je bardzo wiele takich rozmaitych przytrawków, że ludzie nie podpisali Volkslistę, bo chcieli się patriotami polskimi, ale też chcieli się Kasiebami, nie chcieli podpisać Volkslistę, byli wzywani na takie przesłuchani na gestapo i stamtąd już nie wracali żywi. I to było tak, no, ludzie mieli strach, a też trzeba pamiętać, ja pamiętać swoje piasnice, co się działo, Kaliska, te wszystkie zbrodnie, Kasiepści i ludzie mieli strach, że to będzie jeszcze rys
teli ich zginęło, a teraz może być jeszcze raz to samo, nie? Bo te zbrodnie tue u nas na Kasiebach, one były tak z tego, co ja miałem czety, największe w Polsce w tamtym czasie. Na początku Na zaczątku wojny. Tak. I jakby lecę tego nie mają świąt, że jak nie podpiszesz Volkslistę, a jak podpiszesz Volkslistę, to idziesz do Wehrmachtu, nie? Albo twój syn. I to był taki bardzo wielki dylemat, ale to nie było bluz na Kasiebach, na przykład na Przemier na Śląsku też tak było. I dlatego ja mam też ten taki wątek śląski w sadze, żeby pokazać, że ta historia jest bardzo tak analogiczna, że tam mieli też podobne dylematy i podobnie ta historia się tam toczyła, tak działo się. Okej, a to jest jeden wątek, bo widzę, że ty masz taką wielką siundę i ona ewoluowała. To nie było tak, że ty się urodziła w pięknym kasiepskim raju i ty wszystko zaraz wiedziała. To tak po prostu można powiedzieć. Zaraz pójdziemy do tego wątku księdza Szymichowskiego, ale ja chcę także jeszcze powiedzieć o twoich dziecach. Jak to weszło u ciebie, bo dziś to masz tą siundę i jak dziś jest ciężko wychować dzieci jako kaszebów. Chodzi o język kaszepski, o kaszepci zweki, kaszepci literatura, kultura. Jak ty to na to wzyrasz? Bo ja tak myślę, że ty na początku tak na to nie wzyrałaś. Ty się czułaś kaszepką, ale ty nie miałaś może tej sądy, jak to zrobić, żeby te dzieci od początku ich edukować. Bo dziś, jak tak wzyram na tych dziejurzy kaszepskich, wzyram na tych dzieci, to się za głowę łapie, bo nie sztuka być w wielkim dziejużu napisać 10 książki po kaszepsku, a dzieci nic po kaszepsku nie gadają, nie? To dla mnie taki dziejuż to jest. To jest dla mnie nic warte. Nie? I tacy ledzy są w mediach, oni wszyscy promieją, a ich dzieci po kaszepsku nie rozumieją nic. Nie? Jak ty to na to wzyrasz? Wiesz, to nie jest tak lekka sprawa, bo to wiele zależy od tego, kiedy ty dostał tą świątę, jak ty już był, jak ty już miał te dzieci, czy później, bo czasem nie tak, wcale mało jest tak, że je dziejaś kasiepści, piękno to widzieć z familii pryczkościch, że oni są świątni od tego, jak im się rodziło dzieci, to oni nie gadali po kasiepsku, powiedzieli, ja ci to je wyżne. A u mnie to było często inak, bo je wiedzą, że jem kasiepką, ale nie wiedzą, co tak znaczy, że jak bardzo ważny jest kasiepski język. I jak mi się rodziło dzieci, to je do nich po polsku, tak jak do mnie też mama gadała po polsku. I to jest tak, jest mój taki pierwszy język, nie? Ten język polski. Ale teraz mam taką wielką starę to zmienić i nawet kasa tak przyłapuje, że wcale mało myślam po kasiepsku, to mnie bardzo widzę, że widzę, że tak więcej tego kasiepskiego. Ale widzę też, że mnie się też drangłe gada z chłopem, mój chłop nie gada tak po kasiepsku, choć nie, on teraz je nauczył, on fajnie gada, bo on się w robocie nauczył, z kasiebama robi, bo nie kasiebą, ale u nich się nie gadało, bo on jest z tego pełnia kasieb, że tam ten język bardzo flot zginął. I dzieci do dzieci tak, choć mam tą świątę, to równak nie lży się gdy po polsku. To jest tak podruchowo, nie? Co chcesz od tego dziecka, co odwracasz się gdyż po polsku. Albo też ja tak, że ja sobie gadam tam po kasiepsku, gadam co z chłop rzeknie po polsku i ja też nawet jak się tak nie zastanawiam, to automatycznie się przestawia na tym polsku i później sobie myślę, no ale doch, jak to? No przed sztut temu ja gadam po kasiepsku, to tak się przestawia człowiek. Myślę, że jakby była taką kasiepską familię, gdzie tak jak prawie u przyszłości, gdzie tam nawet ci maleńci, nie? Gdy ją po kasiepsku. To jest prawda. Ale też widzę, że u starszych w przodku oni tak mniej rozumieli po kasiepsku, bo no nie było tego języka u nas doma, ale teraz jakby tak mam wprowadzony, to nie jest tak, że cały czas z nimi gadam po kasiepsku, bo tak jak ja rzekła, że nie lży mi się gada równak po polsku, choć to się zmieniło, na szczęście, ale rozumieją i coraz częściej też odpowiadają po kasiepsku, co do mnie bardzo ważne, bo je była z takiego pokolenia, co rozumiało, a nie gadało. A to jest wielką taką, jakby to rzec, wielka różnica, rozumieć, a gadać, nie? Bo gadać to też trzeba mieć praktyka. I bardzo chcę też, żeby oni mi odpowiadali po kasiepsku i to tak widzę. A jak ty myślisz, bo ja mam takie wrażenie, że jeśli chodzi o to wychowanie, to to się zgadzam z tobą, ale na Kaszebach my nie mamy na przykład, nie wiem, jakiegoś kina, gdzie jest blues po kaszebsku, albo TV Kaszeby, gdzie jest blues Kaszeby, bo Radio Kaszeby to nie jest Kaszeby. Miele zagadałem Radio Kaszeby, tam jest plus Agnes może i tam perzynka tych Kaszebów jest, ale to tam nic nie jest po kaszebsku, jest więcej po polsku, nie? I tak jest wszędzie. Ja mam wrażenie, że słuchaj,
ja teraz ostatnio byłem z Dawidem Szulistym i on bardzo ostro gadał, nie? I on gadał tak, nie? On by nas zdjęł Kaszebów w kościerze, nie? Oni to po polsku wszyscy gadali, nie? No je, bo tak to wezrzymy. Msza święta, biskup Okrój, ja to mówiłem, na Radio Głos była powtórka, nie czuł tam wiele po kaszebsku. No i to idziemy taką, no jo, kaszubska pielgrzymka, oni idą z Ilu do Częstochowy, i on szedł ze Słożywa do Wejherowa i jeden element kaszebski to było, my śpiewali z księdzem Parszonem Kaszebskie Królewo. No i tą fana, te polska fana są i kaszebci fany. I jak to jest, tak blues, te elementy, to jak to może przeżyć, żeby to dać dalej, bo wiesz, te dzieci potrzebują nie blues w domu ten język, ale żeby oni widzieli w tych mediach, i kaszebski język, ja sobie mogę zobaczyć, nie wiem, Harry Potter po kaszebsku, jo? I żeby, bo wtedy też się dzieci uczą i my się też uczymy wszędzie, nie? Ale gdzie tu znaleźć te kaszebskie media, jo? I żeby kupić platka kaszebska fluencerka, ja muszę ją albo znać, albo coś jechać do kartus, nie? I to jest to dylemat, jeśli chodzi o tą kaszebizmę. I ja nie widzę, że w takim Wejherowie, duchowa stolica Kaszeb, jak ja chodzę tu po Wejherowie i tu jest park Atena Majkowskiego, i on nie czyja tego języka, on nie egzystuje buten. Ja pójdę tam gdzieś dalek za Wejherowem, tam gdzieś w tych pustkach, to my spotkam tych kaszebów, nie? I to tak widzę. Widzę bardzo krytycznie i widzę tak jak Szulic, że jak my chcemy wrócić, to my musimy być radykalni pod tym względem. Nie chodzi o separatyzm, to ludzie muszą też zrozumieć, tu chodzi o radykalizm, bo ja mam taką wrażenie, Daria, tak po prawdzie, że my jesteśmy na pustej nocy. To zamyka. Ja to widzę w mojej rodzinie. Ten język umiera. I teraz co my mamy zrobić? To nie starczy, że my będziemy tu w muzeum mieli 10 książki po kaszebsku, powiedzą, tu jest Gryf, tu jest Majkowski i tak dalej, tu jest Remus, nie? To nie starczy. Jak ty to widzisz? Ja wiem, że ty widzisz to pozytywnie to widzisz, ale jak ty myślisz, czy jest szansa to uratować? Bo ty też, wiem, że to tobie jest bardzo ważne. Dla mnie to bardzo ważne, ale też wiesz co, jeden człowiek nic nie zrobi, a prawda jest taka, że to były dwa zaprzepaszczone taci pokoleni po wojnowy, ale to wiesz, no jak się czyta Remus sadzeje przed wojną, to też je widzę, że już wtedy był Iwer, bo ledze sa z Niemczale. I też to widzę, ja miałam takie przytrywki w swojej familii, że oni byli kaszebama, ale oni zaczęli Niemcama. Bo do szkoły niemieckich, oni byli wyuczali ledze i to była takie ryzyko z drugiej strony, ale to było tak, że kaszebi zatrzymali z sobą na tych wsach wszystkich, no bo nie rechli z dziną i tak język w gardach, w rozmaitych. Były szkoły, było to wszystko było albo niemiecki przed wojną, albo polski po wojnie. Na wsach jeść było tak, że ci ludzie ze sobą trzymali i ten język był. Dzisiaj co innego była globalizacja. Mamy no telewizję może mało kto webzyry, ale te wszystkie tam platformy, filmy YouTube i tak dalej, YouTube i to jest wszystko po polsku. I no, ja nie wiem, wiesz, tak ciężko mi rzec, bo media ma, nie? Ale w przód to bym musiał stać doma, z dzecema doma gdać. A ledze mają w sobie jeszcze tą sromłeta, choć to się zmieniło na szczęście, nie to się zmieniło, ale tą sromłeta, że lepiej nie gadać po kasiepsku, bo to jest coś takiego gorszego, nie? Doch nawet na gadanie po polsku, to się gadasz, to jest gadanie z wysoka, nie? Czyli coś jakby było wyżej łet kasiepskiego, ale no, na tych wsach jest to pokolenie nawet moich ledzy, jak do nich zaczniesz po kasiepsku, to oni rozumieją i oni odpowiadają, tak jak my jeździmy po tych kaplecach, tych krzyżach z bratem Skłeściem, też Belny Kasieba. Pozdrowimy. Pozdrowimy. On pisze historię parafii Płomieczyńści. I piątą książkę napisał o Szemudze. Też była napisana Snyży las, fajnie tytuł po kasiepsku o Szemudze. I było, no jak my jeżdżamy, jak się do ludzi zacznie gadać, oni w przód zaczną po polsku, ale jak się do nich zacznie po kasiepsku, oni się automatycznie przestawiają. Ten język jest żywy, to najważniejsze, żeby oni chcieli gadać do swoich dzieci, do swoich tych wnuków, łytroczków, nie? Gadać po kasiepsku. To przeżyje ten język. Ale tą świąta budzić, żeby też wiedzieli, że to jest tak ważne, nie? Bo jak będzie to pierwszy język doma, to nawet jak dziecko pójdzie w świat, pójdzie gdzieś tam na uniwersytet i tak dalej i nawet jak wyjedzie, nie wiem, gdzieś ten, to on będzie znał ten język. Ale jak nie będzie tego doma, to nie będzie go znać. I to jest ten Iwer i widzę po sobie, że to nie jest lekka robota, bo my jesteśmy tym pokoleniem wychowanym po polsku. Jak my mamy swoje dzieci, to jest nasz pierwszy język polski.
Kasiepści był w kół, ale coraz mało było tak, że do nas gadało po polsku. Nawet każdy między sobą dozdrzeniali gadali po kasiepsku. I też widzę, że ja była osłuchana języka, ale z gadaniem było bardzo drągo, żeby się nauczyć, tak jak my teraz karbimy. To były takie 2 lata części roboty, tak po prawdzie. Ale też miałam takie wrażenie, że te szuflady się tak odmykają, nie? Że to wszystko we mnie było. Tylko wiesz co, ale ja myślę, bo też, bo ty też belno po kaszepsku. Ja można powiedzieć, nie jestem język, ja zaczął gadać po kaszepsku, tak może rok temu, można powiedzieć, nie? I wiesz, i można powiedzieć, że na co on tam gada po kaszepsku, w ogóle nie rozumie, nie? No jo, ale ja muszę coś zrobić, bo ja czuję, że coś powinien iść w etery, bo ja myślę, że ja się z tobą zgadzam, że fundament jest hedge, jest jak są w dodom gdy, nie? Ale jak dziś jest tak, że nasze dzieci wychowuje TikTok, wychowuje Instagram i jak ja widzę, że na przykład przeciętne dziecko ogląda 6 godzin TikToka, to wiesz, i oglądają youtuberów tak jak Buda czy Freeze, ja, i jak my będziemy mieli takiego kaszepczego Freeza albo kaszepczego Buda, chterny zachęci, bo na przykład z Josty Kaszepów. I on się spytał wiele ledzy, chterny byli z decem ma tam, czy tam coś było dla decy. Na tym związku Kaszepów. Nie, to jest nie zjazd Kaszepów, ja powiem coś radykalnego i to za wszystkich Kaszepów, to był zjazd starych ledzy. Bo wiesz, tam nic nie ma dla młodych ledzy, a my musimy iść do młodych ledzy. A co my robimy w DERK, nie? My pokazujemy historyczne filmy, to jest wszystko ważne, wszystko fundament, ale jak my nie zrobimy jakiegoś challenge'u, na przykład, nie? Challenge, nie? Teraz powiedzą, no, co to jest challenge? No właśnie, edukujcie się i zobaczcie, co znaczy challenge. Co robi taki Buda, co robi taki Freeze i dlaczego ledzy oglądają YouTube'a młody 6 godzin. I to nieraz oni mówią, no my oglądamy YouTube'a po angielsku i my się uczyliśmy po angielsku lepiej w tego YouTube'a niż w szkole. Aha, to znaczy dla mnie, jak ja chcę być kaszepcy, to my musimy wrócić do tych mediów i tam zająć nasze miejsce, żeby młodzi powiedzieli, wow, ja będę to słuchał, bo to jest cool, to jest trend, to jest pierwsza klasa, nie? Bo tak my nie zdobędziemy, bo tak będziemy mówić, okej, u Kaszobewskich w Pomieczenie oni gadają, u Gracjana w Chłopkę w Dolmierze gadają, Peczkowskich tutaj, no i tu może w jednej familii Wejrowej. Ja to widzę bardzo krytyczne i jak nie będzie jakaś rewolucja, to ja tak powiem, że za 30 lat będziemy takie jak ci Indianinie, będziemy w takim gdzieś kącie i bardzo ten kytel bardzo, wiesz. Ja wiem, że to jest dla niektórych ledzy może szokujące, co to jest gydem, ale to trzeba taką terapią szokową przejść, bo ja uważam, my śpiewamy Pusta noca, a wszyscy jedzą, się śmieją i tańczą. A nikt nie realizuje, że to idzie... To Budziszowi. Może tak, jo, pozdrawiamy. Ja ją pozdrawiam. się do niej pisał, że będę z nią też wywiad i ją pozdrawiam, bo ja myślę, że Wlewetka była ważną książką i myślę, że jak lecę to przeczytali, że mówili okej, nie, bo wiem, że ta książka w Wlewetka... Tyś macie Tak. Myślę, że też mam to przeczytane i ja myślę, że tam dużo wątków jest naprawdę, które bym sobie mógł zaraz podpisać i ja wiem, że nie z wszystkimi wątkami się zgadzam, Tom, ale to nie chodzi, nie? Chodzi o to, że my sobie odkryjemy o tym kaszebiznie i jak teraz dotrzeć. I moja, jako Kaszepski Princ też kanał ten zrobił dlatego Kaszepski Princ, bo myślę, że media są tak bardzo ważne dziś, że dziś, nie? Jak są te media, że one wychowają te dzieci. I jak my tam nie wejdziemy w to, i nie będzie to wielki trend, ale na to trzeba mieć tendencji, nie? Bo to jest następny punkt, nie? Jeśli chodzi o wydawnictwo. Lepiej by było, jakby było wydawnictwo Tadeusz Kaszebewska, bo wtedy ty decydujesz o wszystkim, można powiedzieć, nie? I jak ty na to wzyrasz? Czy to jest tak, czy ja widzę to za krytycznie, można powiedzieć? Nie, ja myślę tak. No, zacznijmy od tego, co ty rzekł na ostatnim tym. Jakby było wydawnictwo Daria Kasiebłeska, tak? Jo. Nie, to by tak, wiesz, to tak nie działało. Bo nawet widzisz ten kanał Kasiepsi Prince, fajn, nie? Ale my gadamy o takich poważnych sprawach, że ten młody i tak przyłączy. Jo, to prawda. Nie? To jest taka niewizna dla młodych. Młodzi dla młodych, bo ja nawet widzę, że ja jem na TikTok za stara, nie? To co ja tam gadam, no to do mnie odpowiada no czasem, ale mało to są młodzi, ale rechli to co ledzę w moim wieku, albo starsi, nie? Bo ja gadam o rzeczach poważnych, nie? O historii, o tym, że jak młody jest, że to on tam przeleci w górę, jo. To by musiało być coś takiego, co by dotarło do młodych, ale to już coś, co nutuje stawić młodym, ale
Czy bano chętnie, nie wiem. To jest ten problem, nie? Jedna Jest chętnie, rzecz. bo ja też miałem wywiady już może z młodym Ledzema i my chcieli zrobić jakieś korporacje, ale widzę, że nie ma odezwu, też może nie ma łudby, może się boją, ja nie wiem o co tak richtig chodzi, nie? Że Ledze nie chcą jednak iść, nie? To jest problem nie tylko kaszebizny, to jest w ogóle problem, można powiedzieć, na całym świecie, że młodzi Ledze nie chcą się organizować i coś robić, nie? My takim ilizowanym jakby społeczeństwem. Ale tak na koniec nasze korbionki, jak ty myślisz? Bo ja taki tutaj widzę pesymistyczny, gdzie tutaj rzekł ten przykład, jak pesymista idzie przez mantyż, to on widzi te krzyże, nie? A jak Dara Kaszubewska idzie przez mantyż, to tam widzi same plusy. Ja, a ja chcę rzec, ja tak często inaczej, przepraszam, że przerywam. Jak ja idę przez Smantaż, ja nie widzę tych plusów, wiesz co ja widzę? Ja widzę historię Ledze, które tam leżą. Okej. Ja, czyli tak jeszcze często inaczej. A jak ty myślisz, na końcu tej korbionki, jakieś przesłanie, czy to się da radę, bo wiesz, ja widzę, że ty robisz belną robotę tymi książkami, bo to jest taki entertainment i edukacja, to się dobrze sprzedaje i ludzie czytają, bo te książki nie czytają plus na Kaszebach, u nich w całej Polsce, to bo widzę, jak jedziesz na targi do Krakowa, do Warszawy, to jest zainteresowanie z Wialdzi, jeśli chodzi o te sprawy. I jak myślisz, czy to kaszebizm da się uratować, czy my będziemy tu zamknięci w tym właśnie muzeum? To jest takie właśnie jest metafora, nie? My jesteśmy tu w pięknym muzeum Wejrowie, czy my będziemy tu na końcu właśnie na tej tafli będzie Kaszybowska, Kaszybska influencerka i Kaszybski prync i będziemy tak stale, nie? Wiesz, to ciężko rzec, bo jak tak zrzasło na historię, na co było przódę, to widzę, że tak było tak samo, nie? Byli dzejarze, którzy co robili dla kaszebizny, oni są znani, tam ledze ich tam achniwają, no. Tak jak Anna Łajnik, Aleksander Majkweści, nie? Franz Kramszci, ale oni podsygnęli za sobą ledzy, ale też nie wszystkich. I mam taki strach, że też tak może być z że ktoś przeczyta, a co nie przejmie na przykład książką Kaszebłości, ktoś obejrzy twój kanał, może do jednego to dotrze, do drugiego nie. To jest bardzo drangu robota, wiesz, ja myślę, że to, co jest najważniejsze, to jest to, co jest doma. Bo ty jak dziecko doma wyrosce, nawet tak jak ty rzekł, że oni tam obzirają te 6 godzin nawet na TikToku, ale jak mama zawoła, je frysztek, ja, a nie śniadanie, albo nie pójdę na pełni, albo no cokolwiek, nie jedziemy do szkoły, to będzie ich pierwszy język. Nie? I w tym może być tak, że taci ktoś wychowany po kasiepsku, bardzo chcą zrobić film po kasiepsku na TikToka. Bo ja mu bardzo, wiesz, to będzie taki język naterny, zrobić coś śmiesznego, albo coś takiego, tak jak teraz są modne, tam rozmaite takie kabarety na TikToku, tak jak ta cotka z TikToka, albo rozmaite inne, i po kasiepsku. I ludzie to mają obzerać, lajkować i tak dalej będzie, ale skądka sam musi wziąć ten kasiepści, a tak prawda jest taka, że jak zapytam ledzy, to nawet nie chcą dawać dzieci do szkoły na kasiepści, bo płacą, nie, a nawet w szkole, jak już chodzą na ten kasiepcie, to ten kasiepcie na tak taci lechy nie wiznie, to zanależy, nie, zależy od szkolny. Moja córka ma bardzo fajną szkolną, ona bardzo tak przykłada, ale rozmaicie to jest w szkole. Niektórzy nie chcą tylko do emerytury żdać, nie. To jest bardzo ciężki temat, dlatego że to są aż 2 pokolenia. To połojnowy i to dredzi, nie? Ich dzieci. I tery my, to naja robota, my jesteśmy już wychowani po polsku i albo będziemy mieli to święte i wrócimy nazad do tego, co było, ale też to tak nie idzie, bo doch kariera rozwijać, czy coś, to wszystko jest po polsku. też jest bardzo ważne. Jo, ale też to młode pokolenie, ale to nie wszyscy może, ale też dla nich jest ważne też to, żeby być sławnym, bogatym, nie? Jakby to, żeby Kasiepcie świat im to też oferował, to by też było większe zainteresowanie, nie? Że oni mogą coś zdziejać tu w Kasiepcie świecie młodzi, bo tak jak też rzekł, to wcale mało jest tak, że to są starzy ledze i oni w jedno se wszyscy poklepują po ramionach, wszystko fajn. A to nie jest fajne, nie? Nie, to jest prawda. I ty przycyknąć tych młodych, ale żeby przycyknąć młodych, to nie można myśleć jak stary człowiek, nie? Że to też ważne spisywać te historie, ja też to dochrobia, nie? Ale też, ja też nie jem takim póki co. No mam książki dla dzieci, nie? To może to, ale tak po prawdzie to nie wiem takim idolką młodych ledze, bo nie mają swoich idolów, nie? No jest ciężko, ale może się znajdzie taki
młody Kasieba, który Za to ja kocham Darę Kaszubowską, że to zerk myśli pozytywnie. To takie ludzie, bo ja ją wielki pesymista, myślę, że tak powiedzę Darę, jak to na to wzywam, bo jak widzę, bo ja ją zawsze, można powiedzieć, out of order, ja ją z Kaszeba, który wzyry na tą Kaszebiznę z boku, można powiedzieć. Ale zakończmy może wątek takim pozytywnym, jakie będą twoje plany, co będzie, ty gdyż, że będzie może 7-8 tomów Zagi Kaszebskiej, Ja. ale mam takie wrażenie, że te piszesz tyle książków, tyle ty wydajesz, że nieraz nie mogę załapać się, jaka jest nowi, jaka nie. Czy będzie jeszcze obok Zagi Kaszebskiej coś innego? Ty gdy o pomieczynie, to tam też praktycznie Ja. pisze, jo? Coś, Ja, jo? ja, A ta tam mu ale pomagasz, to jo? to ładnie. Ja byłem steli, że ja jem wspomnieczena, znają ledzy, ni, i teraz my tak robimy taki webiast po tych kaplicach, krzyżach. Je brat Zbigniew Juskłości i Gracjan Fopkę, Ja. którego też pozdrawiamy bardzo serdecznie. Jo, pozdrawiamy. Jo, ale to jest często historia parafii na te 100 lat, nie? Bo teraz Kościół wspomnieczenia bardzo miał 100 lat, o tym też pisze w sadze, bo to tam się wszystko też dzieje w kół Kościoła. Ale ty wiesz, tak jak te rzek, to ja pesymista, ja tak sobie na co zdrzał, to jest tak jakby my tak porównali, to jest jakby ten heroj z romantyzmu, nie? Ta ci słowaczci smutno mi błeże, nie? A je bardziej ten pozytywizm, nie? Ta praca u podstaw, to jest ten najważniejszy tery, ta robota na tym, żeby tak swoje robić pomaleńku i zarażać też innych i choć byle, no, 3-4 szteci ledzy, oni swoje 3-4 i taci maleńci kamiści dokłada za tej grzepę, żeby ten murka się przysałestył. Tam, gdzie są te dziury, tam, gdzie to wszystko wali, to zasztopować Piękno to kanonem. rzekła. Na Ja. końcu jeszcze jeden wątek, który mam zabyty, jednak ksiądz Bruno Szymikowski, bo też rzekła na tej korbiące rechli, Ja. że to był taki punkt, można powiedzieć, że została Zwrotny. tam sfiunda Ja. taka szybciej. Dlaczego tak to było? Jak te pisała tą książkę księdzu Szymikowskim, legendarny, można ksiądz z Pomieczna, Ja. jak to się stało, że tam odnalazła tą sfiundę, tą Kasiepską? Bo to było tak, widzisz, ja wiedzę, że jem kasiepką, ale tak poprawdza, my się tego w szkole nie uczyli, w szkole mnie nikt nie gadał, to jest kasiepką dla te bodlety, nie? I też jak człowiek sam nie dojdzie, nie odemknie z książki, nie przeczyta, to nie będzie wiedzą. A tak poprawdza, my żyjemy wszyscy za tacie bardzo mocno, między robotą, między familią, kto ma czas się zastanawiać, jem jakaś się boni. I dopiero jak ja zaczęła pisać tą książkę księdzu Bronisławie Szymchłeścim, to był ksiądz, który mnie chrzcił, on jest patronem szkoły w Pomieszczeniu, bardzo dobry człowiek. Chrzcił, ja tego nie wiedziałem. Ja. Jakby niestety nie mam takiego łademniący, Ja. nie młodianty na tym chrzcie. Ale w aktach jest napisane. Ja, ale w aktach jej mam też w książce, że tam chrzcił, nie? I sobie myślę, ciekawe, czy on wiedzą, jak on naszyny nie wiedzą, nie? Że to Nie. maleńko Dara dziecko, ta co on bardzo czytała, pisała książkę. bo ona krok za krokiem, mądze za nim szła i wszystko. No, ale że jak ja pisała nim, to był też Belny Kasieba, taki Torf Kasieba. On po kasiepsku gadał, Świątę Kasiepską miał, czytał kasiepsi książki, znaczy kasiepsi te, co wtedy były. Też doledzy gadał po kasiepsku, bardzo też wspierał to, żeby po kasiepsku gadać. I też to, co on był kasiebą z Kryjagnata. I to, co on przeżył w tym 20 stolatem, wszystko i końc pierwszy wojny, bo się urodził w 1916 i później to jak on do tej edukacji szedł w tym i później była druga wojna, on sabiotkował też w przód, zanim tam postał gry w Pomorści, on sabiotkował w tym, nie? W kampanii wrześniowej. Później ten gry w Pomorści, partyzantka, on tam był dowódcą na okręg gmina Chmielno. Później go właśnie dostał się na gestapo, go chcieli zabić, nie? Później też NKWD go wza na Syberię, nie? On stamtąd wrócił nazad, nawet może że on jakby uciekł, bo on z tego, z bana im uciekł, nie? To było tak sensacyjne prawie. To jest scenariusz na film, można powiedzieć. Ale poprawdza. A później on był tym kapłanem w Poczcie Ludowej i on to wszystko, to niszczenie też kasiebizny, ale też niszczenie kapłanów, księży, kościołów, bo on miał rozmaite iwre z UBK-ma, z SB. I to jest tak ciekawy człowiek, że jak ja zaczęła to o tym pisać, a też musiał wśród, żeby o nim napisać coś, to sam muszę dowiedzieć wszystkie archiwa, wszystkie rozmaite książki, ja miałem to wszystko przeczytane.
ty ja tak dostanę, no dochnię kasiepką, nie? Ale co to znaczy? To znaczy, że co to za kasiepka, co po kasiepsku nie gadaje? Ty chce se uciec, ale to od czego zacząć tą naukę, nie? Jak je prawie nic łekrum słowa jo, ja nic nie wiedzę po kasiepsku. I tak się zaczęło. Później to mnie napisał Gracjan Fopke, że on wie, że tak książka, że gratuluję jego nie znała ti, ale when fajn, bo on tak robił, że on się nagrywał bo nego, że było dla mnie, jak ktoś do mnie dzwonił i po kasiepsku gadał, a ja nic nie rozumiała, tylko, ale się rozumiała, co on gada, ale nie wiedziała, co mu odrzec i było tak, jak Dark Mike właściwie do mnie dzwonił. Jo, bo nic więcej nie mogę mu rzec, ale też Dark mnie też bardzo pomógł, on mi to ranka wcygnął mnie do Pomeranie, też bardzo też naległ, żeby po kasiepsku pisać. I mu rzekła, On widzą chyba, że ty masz talent, nie? Bo może, ale myślę, Dark to jest bardzo dobry człowiek, nie? Pozdrowimy Darka. Ja też pozdrawiam Darka mojego kościoła. I pierwszy mój tekst do Pomeranie po kasiepsku, to było tam, nie wiem, 4-5 takich linijków, bardzo maleńkie tekstu, ale ja sobie tak na 2 dni nad tym sadzała, ja sobie myślałam nigdy więcej i piszę jemu w mailu, to jest mój pierwszy i ostatni tekst po kasiepsku. A on rzekł, że nie, że on bardzo już mi, i tak faktycznie, no tak mnie na ten, i jest też bardzo też wiele nauczyła, bo ja musiała siedzieć ze słowyżem. I on mnie też poprawił, później ja sobie widziała, jak on to po poprawkach. On do dnia wsadza kasiepsi, ale w tych innych książkach to poprawci robi mnie Dark. Bo czasem jak coś tam nie idzie, to Dark fajno on tych mystym, kasiepsi ortografię. Ale też Gracjan, który się nagrywał po kasiepsku i mogła sobie tak w głowie ułożyć, co ja mu chcę rzec. I to się nagrywała. A później nawet, nie wiem, już była platka z Remusy z audiobookiem czytanym przez Tomka Fopka. Miała książkę po kasiepsku, słychać tą platkę i widzę, jak to się wymawia, i to też mnie bardzo fajnie, bo to wiele mi tak w tym Fopke jest w tym audiobookie kapitalny, nie? Jo, I ale jego dykcja jest fenomenalna. Jo. I tak człowiek się nawet nie wiedział, kiedy się nauczył. Nie? Ale już i Eugeniusz Proćkości, ale też Bogumiła Cerocko. Jakie to są napisane z felem, to oni mnie to poprawiali. Nie tak fajnie, że oni nie pisali tam gdzieś publiczno, że człowiek się nie musiał sromić, ale tak w wiedle takim prywatnym, nie? Że tu i tu jest do poprawy. I człowiek się uczył, że to powinno być te 2 kropki, a to stryżk, a to blawiązka. Nie? Jeść cały czas ja robię fele, bo to tak jak język, a ta pismionko kasiepskiego jest często insze niż polści. I jeszcze są te fele, tak samo fele w akcentach robią oni, w słowach czasami, także nie znają kasiepskiego słowa, tyż jak na polści. Macie za nogą, jak ja tak słucham ciebie, to jest felów ja lubię, ale ja myślę, że ją takim przykładem, Daria, żeby próbować, nie? Bo Led Zeppelin, to tak to dobrze, że to idzie, nie? Nie, trzeba próbować, nie? I trzeba do praktykę, bo ja myślę, że jak ty próbujesz po kasiepsku kiedyś, to ty pójdzie coraz lepiej, nie? A ty musisz mieć ten kontakt, nie? To jak z innym językiem, zmieniać czym, nie zmieniać czym. Dokładnie. I próbować, nie słamiec, że tam sobie coś rzeknie, lepiej gadać lecho niż nie gadać w ogóle, nie? Ja też tak myślę. Też tak myślę, nie? Dziś, nie? Bo ten język, tak mówię, to on umiera. Ja się bardzo cieszę, że jestem mógł tu spotkać w ogóle tu w Wejrowie. Wiem, że my mogli korbić 12 godzin, tak też doktor Michał, dyrektor rzekł, że możemy do 7 rano, ale to nie pójdzie tak, nie? To nie pójdzie tak, nie? Jestem bardzo cieszę, że ty jako gosta. Ja tobie życzę, żeby przeszła też jeszcze kiedyś książka też po kaszepsku. Myśmy tak z Darkiem też gadali, ale co ja bym mogła napisać, bo książki po kasiepsku czytają tak po prywce bluzdze Jazia Kasiepści. Bo ledze nawet jak nie rozumieją po kasiepsku, jak mój tatk. On się nie uczył w szkole tej pismienizmy, jak pisać, jak czytać. Albo dzieci w szkole, jak muszą coś przeczytać, nie? Ale to się tak kojarzy z obrzeszkiem. A kto lubi mieć jakieś tam dodatkowe obrzeszki? I takich książków się nie lubi, jak lekturę rozmaite, nie? Tak samo je tu. Co takiego ja bym mogła napisać do Jarzy Kasiepścich, co by było wart tego, żeby to drukować, nie? Jak oni do wszystko wiedzą, coś strasznego, coś takiego rewolucyjnego, żeby weszło do pięty szło. To by moja łódźba była, ale ja wiem, bo ja jestem fanem teorii szokowej i jestem wielki, można powiedzieć, radykalista z tych łydzy, ale to w pozytywnym sensie, bo ja nie osoba, która
chciałaby, żeby ten język się odrodził, bo to jest najpiękniejszy język na świecie i to trzeba powiedzieć, nie? A my musimy znać metodę, żeby to się odrodziło, nie? I nie wiem, może będą deszcz, jak będzie kanał Zero po kaszepsku, może No, będzie. byłoby piękno, nie? Jakby coś zrobić, no ale to też jeden człowiek jakby nie odbuduje kaszy biznes, to by też musiał być no ale od jednego się zaczyna, nie? Jeden zarazi kolejnych trzech postępnych i tak pójdzie. Ale Taka no, kula ktoś śnieżna, można powiedzieć, Ja, ja. ktoś musi zacząć, tak jak Remus, nie? Remus też zaczął, był sum, a teraz co? Największa epopeja, nie Kasiewsku. To jest prawda, ale jakby znowu krytycznie nikt tutaj nie czyta prawie, nie? Włoskie No. kaszepci za już i my, Ale bo Daria. tego się nie czyta w szkole. I ty No to ja. dopiero przeczytała, jak po Michościm, zamyśla, no jo, to może tego Remusa przeczytam, nie? I też była zdziwiona, bo to tak sobie myślę, wiele takich rzeczy, które z mojego dziecka, choć to Remus to tam przydwojnowy, nie? Ale te zweci rozmaite, te rzeczy takie na wse, te pory roku, Jo. zgrzanie na język, to wszystko tam je. Jo, to I ta biotkowanie są o ten język, Jo, o te on ta der biotka, aktualny, jo, nie? Jeśli chodzi o tę ta kwestię, biotka. nie? Prawda. Trzeciego pełnego Daria, ja Ci bym Wzajemno. zapłać za Tę miała tę siłę, jeszcze ten czas, żeby to ze mną pokoić, bo ten tematy były ciężkie, ale myślę, że ta bardzo ta korbionka nie plus, potem będzie po kaszepsku, nie bardzo z tłumaczenia, bo ja sobie myślę, jak będę gadać po angielsku, czy po niemiecku, czy po kaszepsku, nie bardzo tłumaczenia, muszę sobie jakoś tam poradzić i życzę, żeby widzowie też coś od siebie wzięli, żeby okej, dobra, będzie inspiracja dla mnie, dla mojej familii, żeby zacząć z tym kaszebizną, żeby małe elementy i jak ty mówisz, sztek Ja. po szteku i idziemy do przódku. Jo, choć tyle słów, nie? Ja nie Podzenie mógł zapłać.